Shalom. Damang dainang na pinagsangapan di bagasan Kristo Jesus. Muli ati tatutuhan tandumobi nga di bagasan partikyanon. Isyala dengan dibasana ng potong madungan hita di polos hita maghaipason. Alinita pakke magkahaipason na siya Tuhan mamuji ibana. Marhiti-hiti haritaw ni ruhatta manangin hatana. Alay adorang sa tatangin hata ni debata jimbolo ma tapara de ruhatta martangyang mahita. Debata nami debata Jehovah nami puji marhiti-hiti na kabutuan Yesus Kristus. Mulyate pasaruhan nami tuho. Isididing ni basam na tatong nilihong bagasan parang. Di bagasan partikyanon ng manangin hatapan ajari mo. Mulyate ito. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami tuloy. Amen. Damang dainang atani debata na gabijamita dihita di apala partikyanon. Dine mesan barita na uli si Johannes bindu sa klonom. Amukka mesan ayat 4b sa ayat 15 sa mahata ni Tuhan. Ay dadasin mula na hupabuhay Tuhamo ala narap do pehita. Alay nalaw maaw nuay manopot na masuruaw. Jaladang adong manang isi hamu manukun aw nalaw tudia doho. Lamdi do tahero hamuna ala hudok songoni Tuhamo. Alay na mandok natutudo aw Tuhamo. Ulimuna doy yalaw aw ay aw solaw aw dang naro pangodian ni manopot tamo. Alay anggo laho aw surok kudo ibana Tuhamo. Anggo dungro ibana ajaran na do portibion taringot kudosa do taringot prapitora do taringot tuuho. Anggo taringot kudosa ima naso porsea na sida biyaw. Anggo taringot prapitora ima nalaho aw manopot dama jadi dang be idaw muna aw. Anggo taringot tuuho ima nang hona uhum iduk ni portibion. Gudang do penian sirono ku Tuhamo. Aladang tarbuan hamu do penuay. Alay dung roton di hasitonga na nido odde. Tugyonon ni ido hamu tubagasan nasa sitonga. Adang adong siya tahutom na siya sa dirina na biniginay ido hatahonon na baritahonon na do Tuhamo na nanayang masa dope. Pasangapon na doaw. Ajalon na do na diaw. Laho mamartahos sa Tuhamo. Saluh na diamay diaw doy. Ubay na udok. Jalon na do na diaw. Laho mamartahos sa Tuhamo. Ido pajahon. Damang dainang na hinalungan di baga sa Jesus Kristus. So malo tutu lungun rohatta molo pola ditadikon na taholongi kita. Isarana ali-aleta laut tugat na asin. Manang molo pola na tuat-tuatta akka sisahotaka na taholongi marujungol maninggalok kita. Jaladang boybe padumpa. Saluhut na pinikiran niya kasi siya ni Jesus. Takas do diboto Jesus. Takas do diboto Jesus. Akalungun ni Roha dinasi. Nang pesasitong na pamikiron dohot hapor siyaw niya kasi siya na danghot do pedibagasan hati gora. Siya ni Jesus mamikiri
Iya Jesus na dihuton na sida ima sada guru. Nanang pajongjok kon pasona di portillo. Dietong na sida do waso na adong di Jesus. Ima sada waso na nang manggonggomi portillo sabi. Dang disadari na sida waso ni Jesus lubi siya na manggonggomi portilyon. Alay manggonggomi sa luhut na Banua Toru doho Banua Gitu. Damang dainang nahinolonga di bagasan Kristo Jesus. Diturpu jamita nasa hatuhita di apala partikyenon ima sada buah-buah na pinasa ni Tuhan Yesus tuha kasesyan. Buah-buah na pinasa ni Jesus ima taringot na naing borhak nama Tuhan Yesus meninggalun akasisyan. Jala buah-buah on gabila magbahen roha do akapikira sisyan na lam tafuta. Lamar husori do lam lungus itu. Diboto Jesma sa luhut na akalungun ni roha na adong di sisian. Jalalas di bagasan buah-buah ima takasma di paboto Jesus dumingganado tinggal hono ni Jesus na sida buasa marhite-hite na ditinggalo Jesus akasisian na nanaing suruh ni Jesus mamusenang todina todi perbadia madongani nasida. Alai buasa pola rekod situtu todi perbadia suruh ni Tuhan Yesus madongani akasisyan. Saluh na pabotohon, saluh na patakas. Iya sa sitong na akasisyan ni Jesus. Dang adong gogo dinasida dang margogo nasida. Nanay pararaton barita na uli. Jaladang adong habarania dinasida. Nanay madjamitahon hatigoran ni debata. Haluan na pinasa ni Jesus. Dibagasan akabir ni rohado akasisyan na. Alay dungroton di perbadia. Madongani mangurupi. To di habunaro do to di hasitongani. Imaga bisa ada kebaranian di akasisyan na. Nanaing marbaritahon barita nauli. Huria nahinolonga di bagasan Jesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu ita da para partikyanon. Las di paboto Jesus ma. Huwaso ahama na adong ditodi perbadia nanang madongani akka sisyan. Di bagasan ayat 8 sa 1 ayat 10 sada. Takas do didokon omma ulaw ditodi. Anggo dungro ibana ajaran na do portibion taringot tu dosa do taringot tu hapitoran do taringot tu na perjolo taringot tu dosa. Anggo taringot tu dosa ima na soporsea na sida diaw. Oma na perjolo ulaw ditod. Dung mihat tod di perbadia, dung disuruh Yesus Kristus tod di perbadia, roh tu pertibion, manonggopi sa luhut na rohan yakana porsea. Tod di perbadia, na sinuru ni dibata, oma na ikon pabotohon, tu sa luhut na jolma sol haporsiaon. Haporsiaon na songod dia. Haporsiaon taringot tu Jesus. Sa luhut na jolma na sona porsia, iya Jesus Tuhan do ima si Pangolo. Dungroto di perbadia, oma patorakon, iya Jesus si ima Tuhan. Jala sa luhut na jolma na sona porsia, sa sitong na iko porsia ma. Dan adong pola perlu bekeragu-raguan di bagasan parngoluon. Alana Jesus sido
parhitian ni debata nanaeng paluahon portibyon. Todi parbadia ima na mga leogogo asa saluhut na sisihan ni Jesus margogo na sida pabuahon hasitongan ni debata pabotohon manang marbaritahon barita na uli na Jesus na tubuh di Jerusalem na mata di hau pinorsilang di dolok Golgata jalan na mula mangolu di hari Paskah jalan na mana itu surgo o mahasitongan ni debata na totong si tutu mangaleon haluat tu portigo todi perbadia ima na mengajar saluhu na paduahon di dokon anggota ringo tu apitorang ima na laho manopot damang jadi dangbe idamuna anggota ringo tu apitorang taringo tu hasitongan apitorang di debata todi perbadia ma napabuahon ya Jesus na lao tu damang ima debata na sitong jala borha pe ibana tu damang nanang para dehon inganan dia kaduma na porsia todi perbadia do na boy membahasahon Roh Kudus yang bisa menceritakan membahasakan semuanya itu anggo pamikiran ni jolma halalau ni Yesus Kristus dang tu banu agija dang tu hasitongan jala Tuhan Yesus dang Tuhan alay marhite-hite to di parbadia lam takas maboto ni saluna jelma na porsia iya Yesus na namanaik tu banu agija ima Yesus na naik siya porsia nota jala na mangurupi hita jala na paradihon inganan tu gadup jelma na porsia dapat tuluh dokot anggota ringot tu uhum ima nang hona uhum hidup ni portigo damang dainang na nolongan di bagasan Yesus Kristus ulaw na patuluhon ima ulaw ditod di parbadia ima taringot tu uhum ima nang hona unang bidok portigo dapatan na songod marhite-hite tod di parbadia prakletos ropeg hibo Roh Kudus dipahingok masudinang jolma na so porsia do na porsia iya na porsia dapotan hanguluan iya na so porsia ang na uhum takas madidokon uhum ni debata uhum na tigorto marhite-hite ton di parbadia ma gabelam atus boton ni jolma iya debata na makahologi portibyon dak kaya manulupi salhu na kaulaw ni jolma pardios anggo hajol maun tapakke damboy salhu na tarjaloro alay marhite-hite ton di parbadia boy ma salhu baka di Yesus mamsinang gudang do pesyan niyan si dohonok kutu hamu alay dang tarbon hamu do penuay alay dung rotod di hasitongan na nido na odden togi honon nido hamu tubagasan nasa sitongan adang adong siya tanon na siya diri na binigay na ido na hatanon na baritaonon na do to hamu na naing masa dope pasangopon na doaw ajalon na doaw na diaw laho mamatara to hamu na paupaton ulahon ima tod di parbadia manogihon jolmay tu hasito bulang jolma madakosong na nanongna akka parjamita kapandita sianu marminggu sianu rotu gereja duk abe padita deso sianu yan ima parjahat do duk abe padita deso sianu yan ima nataktangan hula mangilayla jolma doy dum abe padita naneng dohonon na nasa jolma na makatidak ko si songodi sa sitong na dang hasitong na pinabuhot dang adong puaso ni jolma di portibyon na boy manogihon ima jolma pardosa to asitong alay isi ton di parbadia jela ang walong songodi madahonot ta so dia madahonot ta bodo pedohan
Hajon Joko to soni down be. Alay ko na hajon Joko to mana. Nunga ditugyo to di parbadia be iba. Nunga ditugyo tuwa be iba. Rotu gereja. Melihat mati Tuhan. Jadi patokannya lagi bahwa ukuran Roh Kudus bekerja tidak lagi pada diri kita, tetapi ukuran Roh Kudus bekerja kepada kebenaran itu sendiri. Jadi todi perbadia manogia jelma nomor dosa masuk tuasi tongan di debata. Alana pirasan itu di perbadia iman nasihat debata. Nasihat Yesus nasihat hadir yonna. Lapatan na songon dia sada do ima debata do Yesus Kristus, sada do ima Yesus Kristus to di perbadia, sada do to di perbadia do debata. Ulau dinasida ima ulau ni hasadaut manugo jelmai tua porsial. Ulau hati goran. Jala ulau ni saluhna dan ulan personal. Alai ulau hadibatao ni dibata Jehovah. O ni ko perlu ima di mangata di bagasan panguluan. Damang dainang nanolong di bagasan Yesus Kristus. Minggu ta sadaria di ko minggu Pentakosta. Adalah pata Pentakosta. Anggota payut ihut lapata di Pentakosta. Ima hasusonggok nito di parbadia. Na jolo adorang so ima Tuhan Yesus di pada Nairobi. Halak Yahudi maka melatihon Pentakosta na marningo do na sida di saluhuk na basa-basa ni debata ng paluahon 50 hari dung malua na sida siyan Mesir manang sada perayaan dung 50 hari dung 50 hari Paskah jala somalna minggu Pentakosta 7 hari 7 minggu dung saya na sida panen alay anggo di padan na bar di jam masasanari Pentakosta lapatan na hasosonggo baga-baga ni debata Yesus Kristus imaton di parbadia tugadok jalmana porosea. Jadi ahado na sira mangata sa nata ni debata na parjolo molununga songgot to di parbadia di bagasan golumuna akahati goram ma ulaw kamo damang dahinang nanolong di bagasan Yesus Kristus ganut taon adong doy mata rayahon marhiti-hiti kalendar gerejawi taringot tu Pentakosta alay jotod gabi horang seremonial sabit doon alay marhiti-hiti minggu dia pala partikenon na nenggomos dohonon ni debata tu hita hasosonggok nito di parbadia mga jari saluk na hita patubaw na kahatigoran ni debata to di na di leo debata marhiti-hiti to di parbadia tu bagasang ngolutta dada to di akahaw daron alay to di hasitongan alay nasa John man na porsiya tu Jesus Kristus nasa John man na porsiya na majalo ima to di parbadia diulahong makasitongan di bagasan parngalon na asa hasitongan ni hataridaan ni porsyon na to di bata napaduahon damang dainang hubart ima tu ujahan na sa tuita didokon ropeng hiburan dan kebenaran manang to di pangodianon do hasitongan to di ima pangodianon do hasitongan manogihok kita marnida dalan ni debata jala makaporsay dalan ni debata o perlu do haporsay ta marhite-hite to di parbadia lam takas matarajumi lam takas maima bertobat kita jangan lagi kita melakukan segala perbuatan kita yang jahat berhite-hite matod di parbadia rajumat tama iya debata makaholongi hita dan dipaluas debata hita dan dipaluas Yesus hita merdalan di bagasan portibion mangasahon hadirat tasapi aleton di perbadia madongani ta mangodiok kita mangulan akasitongan di debata di bagasan parmoluan songon sada carita damang daina di nabudari sada amito toma di sada film Kristen na berjudul Luka yang abadi. Pilimon taringot tu hakaristenon na adong di Cina. Cina gabe negara komunis terbesar di dunia. Jala dan adong buy bebas Kristen beribadah di sana.
Adong ma na marguard sin hey. Salah perempuan sen keluarga Kristen. Mulai sa danak ibana nunga manghit Tuhan. Jala pola marumur 12 tahun ibana. Nunga tarkurung alani hapor salon. Jala penindasan do dihay ibana. Liling di ibana di penjara manang di paburu-buru 28 tahun. Alai hot do ng hapor sa di mana tu di bata. Orang tua na pesongon ito. Di sadatiki di penjara imana diinterogasi bisa-bisa ma senhei. Idok ko nakapangwaso ma dipilimi. Songo dia senhei. Asa meninggal hon hapor siya. Alay bahkan ditawar hon pemerintahan Cina matu ibana. Molo ditinggal ko hapor siya mo. Manang dipabawa ho di dia doi ima hamuna marminggu gereja-gereja rumah muna. Upalua maho jala uliak ko karejo. Asa buhi ho mangurupi na tua-tua. Nina. Aliahama na ko sisine. Dangolo mana meninggal na porsya. Dido iba nama. Ditiki poso wow. Marumura 12 tahun. Nunga dihuru wow. Anggodang ala ni Tuhan. Madungani among pingamati. Marumura 17 tahun. Nunga di arah kau tujolo di natorok di paila. Alai anggodang ala ni pangerupian di Tuhan. Mungkin nunga mati. Sampai sonari di penjara aw. Takas do di boto hamuna. Adong no sahit to sahit ima jantung kronis. Alai anggodang ala pangerupian ni Toddi ni di bata. Mungkin dang mangulwa. Lapatan na songod dia. Lapatan na takas do di pabotohon ibana. Kulang Toddi ni di batado gabisa dagugo di ibana. Jalanang pegudang aka tantangan aka parok kilo na roto bagasan parmolo di mana. O do ibana mangoloy di bata. Nakita pedamang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. So tumarpikir hita molonunga ditongos di bata to di perbadia madongani hita gabedawa kasita ono. Alai justru marhite-hite to di perbadia namperoak kasita ono gamergogodo hita mangadopi saluhut nai. Sampai sonari di Cina dan bebas do pihak Kristeno. Aleni gudang do teta Kristen di san tatanya ko manasida. Asa Toddi ni di bata madongani jala mangurupi na sida mamolu salut na kasih tahu ng porsi hita. Toddi ni di bata mengajak akka komunisi manadadalan ni di bata. Toddi ni di bata mabahen jolme manada ka hasitongan. Sekalipun engkau dipenjara oleh karena imanmu, tetapi engkau harus berbahagia. Seperti yang dikatakan Tuhan Yesus Kristus dalam kitab Matius. Martua ma na pinaburu-buru ala ni hati gorang ala ni guarku na sida do apu na harajaon bangabica jala martua mahita ala nunga ditongos di bata di bagasat Yesus Kristus to di parbadia tu hita marhiti-hiti to di margogo mahita mangadopi salut akan masa jala mangulan akka hasintonga to di ima tapangasaw di bagasang ulit. Amen. Martanya kita. Pinuji jala pinasanga moho ali di bata Jehovah aman amin. Di sudi asidot holong iroham na totong dilihamu tubagasan panlon namin. Ajari mahami asa totong marsiho di bagasan hati gorang. Ajari mahami asa totong pataridah ton di hati gorang di bagasan ngolo nami. Ala na ido pinangido ni roham. Muliat Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami terapamu. Amen. Shalom. Tuhan mamasu-masu kita
Salamat Pentakosta.